Bapasan bapantun ciek sabanta buliah. Iko dari WA, anai-anai tabang ka limbo, tibo di limbo mati. gadang ka barangkek. Sia nan jando, tolong tunjuak tangan. Buliah ndak nyo sayangi dek Damen, sabab menurut Damen manyayangi jando ko gadang pahalo. Sia, sia, tunjuak tangan. Tagak, tagak. Dari Putiah Datuak, Bang Zul, Dajul, Bang Wanta, sarato Bang Muslim, lanjut. Nan kami jo ka marekam sampai pagi. Kalau sekadar marekam, tu dibaok rekaman pulang. Ndak barek. Tapi kalau induak kaset dibaok sarikaik tu banyak. Dari bantuak ibu dia takut. Ko dari Pak Sino. Dari tadi Pak ko ndak ado ka mambao namo do Matin Simawa. Kanak-kanak tu lah. Ragu pulo jam cek ka Matin Simawa. Ada Matin Simawa. Biasa tadi. Kata macam mana? Dan tolong bawa dapuri guru di tempat kita. Jangan lupa aja sayang aja. Ah, kau dek. dapek takambang pulo kami rombongan dari Galuang Batu mohon izin. Putra Baskot, Bintang Malam, Mak Dang, Bang Ali. Dan mohon maaf, salamo baguruan tadi, kalau tasingguang dek kanai, takisik dek taturun, kito dek lah bagarak dan bamain kato, dek dapek digurau, abih digurau. Terima kasih, Mak Dang, Bang Ari, Bang Herman, Bintang Malam dari Galuang Batu, selamat jalan. Aku pangakuan jujur, sabana dari tadi kan, Beta ka mangatokan. Tapi dipikir-pikir, ndak tahu pulo, Cang dan Pak Isek. Jilbab nan diagiah dek Damen ka Oca tu mangko indak nyo pakai. Itu jilbab nan dipakai dek urang rumah Damen, nyo cilok diagiah ka Oca. Tahu Oca tu nak mau pakai. Oh, Oca, nan tamandian sarupo dulu masih bajalan surang. Tak ado bagai mambao cerek aia, ko buk guru. Masih diam dalam aia. Hah? Kadek ani? Kecek nan pasan Bang Mas. Iyo. Ah, kalau ndak picayo, atonyo ka kamanakan Damalin ka Eka, tolong ka Eka. Iko ndak cari aia Damalin tu lah. Sabalun rang taram ka kateh, naiaklah Eka baliak, ayang Dajai. Ka, babisiak Dajai ka Pak Ji. Eka ko, Pak Ji, wanita tercantik sedunia dek Dajai. Bang Fadil, Bang Zul, Bang Wanda, Bang Bosin. Rombongan dari Piciak Sitangkok kito tinggalkan dulu ka Bungo Rayo. Yo, barikuik, baorgen juo kito sabuah lai, kito bari pulo kandak.